Võtke oma vikerkaare lippi ja irvitage selle taustal. Et automaks tuleb alles aasta pärast, äkki ennem seda olete ära surnud? Või? Ma jätan talle meditsiinilise diagnoosi panemata. Inimesed lõikavad juba massiliselt nööriga leiba. Muudatusettepanek number 4 on esitatud Riigikogu liikmete Mart Helme ja Ants Froschi poolt. Juhtivkomisjoni seisukoht jätta arvestamata. Siim Pohlak, palun teid, võib-olla soovite väikest vaheaega siin võtta enne hääletamist. Aitäh, lugupeetud juhataja, küll te olete ettenägelik, aga tõepoolest 10 minutit vaheaega palub EKRE fraktsioon. See tuli üllatusena. Vaheaeg 10. Ja kui meil väärtustatakse kaaperdatud vikerkaare lippu rohkem kui lasterikast perekonda, siis on midagi selles ühiskonnas väga-väga valesti. Väga-väga valesti. Ei ole ikka niimoodi, et sugu pole olemas ja kaks meest on pere ja kaks naist on ka pere. Ei ole niimoodi. Perekond on mees ja naine ja lapsed. Ja see on terve ühiskonna alus vundament. Vundament, millel kasvab või ei kasva see riik ja rahvas. Ja ei ole ka võimalik asendada riiki ja rahvast võõrsilt tulnutega. Sest nemad tahavad siis juba teatud aja pärast paratamatult teistsugust riiki ja teistsugust rahvast. Nii et kokku võtvalt võib öelda niimoodi, et ma küll ei rääkinud praegu nii palju sellest konkreetsest eelnõust, sest selle konkreetse eelnõu puhul ütlesin ma kohe algul. Ja te võite irvitada ju seal, kui te tahate. Mida te irvitate? Mida te irvitate? Ja, hea mida kolleeg, te irvitate? Kaks jobu. Ja, kaks jobu. Oi, oi, täpselt nii ma teile ütlengi, sest teie irvitamine jätab teist täpselt selle mulli. Hea kolleeg Martin Helme. Ja. Mart Helme. Ma ei ole Martin. Vabandust. Ja. Väga vabandust. Aga siis kutsuge korrale need, kes irvitavad seal. Mida nad irvitavad? Mida ma ütlesin seesugus, mis vääris irvitamist? Mida nad irvitavad? Hea kolleeg, ma annan oma kommentaari, kui olete midagi. Lõpetanud. Võtke oma vikerkaare lippi ja irvitage selle taustal. Just nimelt. Ma olen 6 lapse isa. Mul on 9 lapselast. Ja teie taolised ei irvita minu üle. Vaat niimoodi. Ja, ma oskan ka irvitada. Väga hästi ja paremini kui teie. Eelnõu on hea, väärib toetamist ja see, mis seal see on, on samm õiges suunas, aga ebapiisav, sest need irvitajad on need, kes praegu aitäh, Eesti Vabariigis tooni annavad. Aitäh. Martin Helme, palun. Aitäh, ma muidugi ütleks, viimase 10 aasta jooksul 2 otsust on tehtud energeetikas. Olin minister ja tegin kohustuse Eesti Energiale reservvõimsust hoida 1000 megavatti ja käivitsime õlitehase, mis on oluline meie siis energiakindluse seisukohalt. Aga mulle kirjutab inimene maalt, et sissetulek osalise töövõimega inimene, sissetulek praegu 318 eurot plus 40 eurot omakse hoolduse eest. Kuidas näeks sellisele inimesele välja automaks? Et juba praegu maksab kõik muud kulud ära ja ei jää söögiraha veel vähem küttepuude jaoks. Et millise rahaga peaks ära maksma veel automaksu? Maal ei ole ka võimalik bussidega käia, sest neid lihtsalt ei käi. Liikumine on piiratud praegugi, juba kodust välja saab harva. Edaspidi jääb juba oma pensionist lihtsalt maksud võlgu. Et mina ei saa ka aru, loete meile ilusaid statistikaid, kuidas piirkondades elu läheb järjest paremaks ja sissetulekud suurenevad, aga tegelikult päris elu on see kiri, mis ma praegu ette lugesin. Mis te nendele inimestele ütlete selle, et automaks tuleb alles aasta pärast, äkki ennem seda olete ära surnud või mis see lohutus neil on? Aitäh. Te alati räägite Eestist nii kohutavalt õudselt, et Eesti tegelikult on ilus paik ja mina tunnen Eesti üle väga uhkust kõige selle üle, mida me oleme saavutanud kõige selle aja jooksul ja erinevad piirkonnad täpselt samamoodi, kuidas inimeste toimetulek on läinud paremaks üle Eesti igal pool. Nüüd tulles konkreetselt küsimuse juurde, üks asi veel, õlitehas nüüd ei suurenda küll kuidagi meie energiakindlust, mitte kuidagi. See absoluutselt pigem toob meile väga palju uusi probleeme, mille aga see praegune valitsus peab tegelema. Nüüd, mis puudutab siis maal elamist, siis esiteks see väide, et bussid ei käi.
Tõesti, see on probleem. Bussid ei käi nendest kohtadest, kus on inimesed sinna, kuhu on neil vaja liikuda sellel ajal, kui neil on vaja liikuda. Ja selle jaoks me teeme liikuvusreformi, et selline ühistranspordiga liiklemine oleks võimalik. Teiseks, kui inimene on hädas, siis Eesti riigil on terve rida erimaid toetuseid, millega inimest, kes tõesti on hädas, vajadus põhiselt toetada. Et teie isa ei luba siin küll toetustest rääkida, aga see on just see, mis inimest aitab. No näiteks toimetuleku toetust tõssime 33%. See on just sellisele inimesele, kes teile on kirjutanud, et ta saab pöörduda kohaliku omavalitsuse poole ja seda toetust taotleda. Et Eesti riik on küll nii rikas, et me ei jäta tegelikult inimesi abita ükskõik kus ja kui nad on jäänud siis elu hammasrataste vahele. Aitäh. Ja aitäh, härra eesistuja. No nii täis saali ja see ei ole ammu esinenud. Uskumatu lihtsalt, et Riigikogus ongi 101 liiget ja suur osa nendest on kohal. No ja, aga see on tore. Meil on päevakorras tõepoolest missioonide pikendamise eelnõud ja eile ma pidasin ühe kõne sel teemal, kus ma rõhutasin, aga reformierakondlane juba jõudis mingi sopaka kirjutada. Ma rõhutasin, et me ei ole missioonide vastu, aga tema kirjutas, et me oleme missioonide vastu. No midagi ei ole teha, ega lolle ei künta ega külvata, kasvavad ise, nagu öeldakse. Me ei ole missioonide vastu, ma rõhutan veel kord. Me oleme missioonide ajuvaba pikendamise vastu. Me oleme selle vastu, et on maha pandud mingid rööpad, mida mööda lihtsalt tuimalt sõidetakse, kas selle asjal on mõtet või ei ole mõtet. See pole üldse arutamise teema. Ja kuna meil antud juhul on tegemist missiooni pikendamisega Iraagis, siis tahan ma juhtida tähelepanu sellele, et siin on täpselt samuti see koht, kus surnud aju tuleb üles äratada, reanimeerida, kui see vähegi võimalik on, ja meenutada seda, et seal on kujunemas natukene sarnane olukord sellele, mida me nägime Maalis, kus me samuti oma missiooniga kohal olime. Ja kus lõpuks oli olukord niisugune, kus me peaaegu toetasime Venemaad, tema putšiste ja tema palgasõdureid Wagneri näol. Peaaegu. Alles siis, kui seal täiesti käest asja ära läks, me lõpetasime sellel missioonil osalemise. Aga kui peremehed oleks öelnud, et ei, me jätkame peremehed prantslaste näol, siis ma olen täiesti kindel, et me täiesti ajuvabalt oleks jätkanud ka Malis. Ja vaat see on see asi, mida ma tahan siin kõikidele pähe koputada, et ärme olema ajuvabad, vaid oleme ikkagi suveräänsed ja mõtleme oma peaga ka. Kas me oleme endale aru andnud, miks Iraagis on toimunud järjest ja järjest massi meeleavaldused selle valitsuse vastu, mida me toetame seal? Ja mida see valitsus on jõuga ja veriselt maha surunud? Vaat need on küsimused, mis minul isiklikult tekivad, kui ma vaatan, kuidas siin lihtsalt tuimalt vajutatakse rohelist nuppu. Me peame oma liitlassuhteid hoidma. Peame muidugi hoidma liitlassuhteid. Aga kas see on kõige mõistlikum viis hoida liitlassuhteid nii, et me toetame režiime, mis on üdini korrumpeerunud, mida oma rahvas ei toeta ja mille riiklik terviklikus on väga suure küsimärgiga? Vot, need on niisugused toredad küsimused, milledele me ju vastuseid tegelikult ei saa, ei ministrilt, ega komisjoni esindajalt, ega ka kaitseväe esindajalt. Lihtsalt nii on. Oleme seal käinud, oleme seal olnud ja jätkame tuimalt küsimusi esitamata, analüüsi tegemata. Ja need on need asjad, mida ma tahan selle diskussiooni käigus üles tõmmata. Ja see on, kallid sõbrad, kes te siin saalis enamasti ei viibi, ka see, mida teeb Eesti Konservatiivne Rahvaerakond ainsa fraktsioonina, peab siin saalis sisulist diskussiooni selle ajal, kui teie vajutate ainult punast või rohelist nuppu, nii nagu teile pastapliiatsega kuskil fraktsiooni koosolekul märku antakse. Et ärge siin plõksige, et me oleme kellegi vastu ja Putini käsilased. Ei ole. Me oleme mõistusega inimesed, täis, kes kutsuvad lisa. Ka teid üles mõtestatult tegutsema. Aitäh! Jah, ma pean reageerima kolleegi sõnavõtule, kuna ta puudutas siin, omistas minu fraktsioonile seisukohti.
Ma jätan talle meditsiinilise diagnoosi panemata, et see jäägu tema enda valikuks, aga poliitilise panen küll. Siin saalis rahvuslikud erakonnad ei ole kunagi vaidlustanud Eesti rahvusvahelist koostööd ja rahu tagamist maailmas. See, mida EKRE siin teeb, ei ole rahvuslikes huvides. See ei ole diskussioon ja me isegi ei tea, mida neil öelda on, sest nad on sõnade massiga umistanud siin kõik infokanalid. Ja selles mõttes ei ole rahvuslikes huvides ka rahvusparlamendi blokeerimine. Siin käib rahvusparlamendi blokeerimine ja vastandumine Eesti välis- ja julgeolekupoliitikale selle raamides. See ei ole Eesti huvides. Aitäh. Veel enam, selle sama erakonna esindajad on komissionis järjepidevalt toetanud neid missiooni eelnõusid ja need otsused on tehtud konsensuslikult. Nii et on täiesti aru saamatu, miks pärast praegu EKRE esindajad sõdivad siis enda erakonna esindajatega riigikaitse komissionis. Ja võib-olla viimase asjana, tõepoolest seda retoorikat kuulates mõtlesin ka mina, et ehk oleks Mart Helmel Ivan Sergejevich Turgenevi asemel kohasem tsiteerida Jevgeni Viktorovich Prigožinit. Tundub, et vähemalt mõtteviisilt on tema erakond täna lähemal viimasele kui esimene. Aitäh. Ma ei saa ka jälle aru sellest jutust, et kui sa sead või võtad üles debatti, et kas see on mõistlik, kas see toob meile kasu, kas meie riskid on õigustatud, kas meie riskid on maandatud, siis teatatakse meile, et punkt 1 arutada ei tohi, punkt 2 kui arutada tahad, siis sa oled Eesti riigivaenlane, Eesti julgeoleku kahjustaja ja üleüldse tegelikult putinist. See on muidugi näitab mingisugust ütleme sellist instinktiivse käe liikumist Kabuuri poole inimestega vestluses, kes sinuga nõus ei ole, ütleks niimoodi. Väikese kööbelsliku mõtte või vabandust, see oli vist kööringlik mõtte välgatus, et igakord kui ta kuuleb sõnakultuur liigub käsi Kabuuri poole, no Jürgen Liigil igakord kui ta kuuleb eri arvamust liigub käsi Kabuuri poole. Nüüd siin majas, selles samas Riigikogu koosseisus on avatud arutelu abielu tähenduse üle, abielu ära perverteeritud, tohtis avatud. Räägitakse, siit samast puldist on rääkinud, üks meie endine kultuuriminister on rääkinud sellest, kuidas mehed loomulikult saavad sünnitada, saab avada arutelusid, igasugustel teemadel on avatud arutelusid, isegi kui need on nii pöörased, et nendel ei ole mingit kokkupuutumist päris maailmaga. Isiklikult mulle ei meeldi, meie erakonnale ei meeldi, aga väidan täiesti kategooriliselt, et käsi ei liikunud Kabuuri poole. Et tuleb siis vaielda lihtsalt hullustega. Mulle intellektuaalselt aus see argumentatsioon. Intellektuaalselt aus. Kogu aeg on, korduvalt käis läbi see, et ei noh, neid kulutusi, mida siis EKRE saadikud on teinud, ei saa teha, sest et aasta lõpuni on nii vähe aega jäänud, et kui see riigieelarve muudatus vastu võtta, siis aega ei ole. Samal ajal kaitseministeerium tõstab ümber 25 miljonit eurot ja siis teeb veel lisamuudatus ettepaneku veel 25 miljoni peale. Siseministeerium tõstab ümber 10 miljonit eurot. Haridusministeerium tõstab ümber 14 miljonit eurost, aga võt meie mingisugust mõnesajatuhandelist või mõnekümnetuhandelist asja enam ei jõua selle viimase mõne nädalaga ära teha. No ei ole intellektuaalselt aus jutt, kas jõuab mõlemaid ära teha või ei jõua ühtegi ära teha, aga nii ei saa olla, et oppositsiooni asju ei jõua ära teha, valitsus asju jõuab ära teha. See ei ole tõsi. Mõtlesin alustada sellise väikese huvitava lookesega, mis puudutab vägagi seda olukorda, millest ma isegi ennast üha rohkem siin Riigikogus avastan. Ja selle loo rääkis mulle minu isa juba palju aastaid tagasi. Ja lugu ja isa mul teatavasti on kahel korral kuulunud parlamenti. Ja lugu ise siis ütleb seda, et tema vaatlus andmete kohaselt suurema osa parlamendi liikmete energiast suurem osa kulub selleks, et varjata oma ebakompetentsust.
Ja nüüd, kui me menetleme siin näiteks praegu seda eelnõud ja ka riigieelarve enda eelnõud, siis ma ütleme nii, et personaalsest vaatepunktist ka mõistan seda ütlust üha paremini. Ma mäletan siin varasemas koosseisus, ma arvan, see oli vist eelmises koosseisus, peeti päris tuliseid debatte ka sel teemal, kas panna kinni sünnitusosakonnad Valgas, Võrus, mitmel pool mujal väiksemates keskustes. Ja siis põhjendati seda sellega, et see tõstab teeninduse kvaliteeti. See tõstab kvaliteeti, sest suuremates haiglates on parem personal, rohkem personali, on paremad sisseseaded ja selle tulemuseks on see, et kõik võimalikud väärarengud ja muu negatiivne avastatakse varem, võetakse sihikule ravi otstarbeliselt varem ja kõik võimalikud puudused seega siis likvideeritakse parema kvaliteetsema meditsiiniteenistuse raames ja see ei olevat võimalik nendes väikestes sünnitushaiglates. Meie küsimused tookord oli, aga palume siis ka statistikat. Kui palju siis selle statistika kohaselt on olnud neid nurisünnitusi ja muid meditsiinilisi negatiivseid näidustusi ja seda statistikat me tegelikult ei saanud tookord. Ja mida me nüüd näeme? Nüüd me näeme seda, et inimesed on ära valgunud nendest kohtadest. Ja me näeme seda, et Eesti on demograafiliselt sedavõrd sügavas augus, et meil lihtsalt ei sünnigi enam lapsi. Ja ma arvan ja olen üsna veendunud, et tollased poliitilised otsused ja väike haiglate teatud osakondade nii-öelda ümberkantimised suurhaiglatele oli osa meditsiinilisest võidurelvastumisest. Ja selle meditsiinilise võidurelvastumise üheks tulemuseks ongi see, et meil on piirkonnad, kus selle alane meditsiiniline teenindus ei ole muutunud kvaliteetsemaks, vaid on muutunud sisuliselt kättesaamatumaks. Ja ma mäletan, et ma tookord küsisin ka, et kas see on siis kvaliteetne, kui Valgas Tartu poole sõitvas autos peab autot juhtiv mees hakkama tagaistmel sünnitust vastu võtma. Et see on eriti kvaliteetne meditsiiniteenistus. Ja tollal loomulikult naerdi see välja, et ei niisugusi asju ei ole ja küll nad jõuavad ja küll nad teevad ja küll on kõik korras. Nii et mida ma tahan oma sõnavõtuga öelda, et me põhimõtteliselt oleme täiesti seda meelt, et eelnõuga liigutakse õiges suunas, ainult et ma soovin, et see asi pannakse konteksti. Ja kontekst ei ole Eesti rahva demograafilist jätkusuutlikkust ja kasvu soosiv. Ja kasvu soosiv. Aitäh, härra eesistuja, lugupeetud Kaja Kallas. Teate, mul tihti peale kummitavad mingisugused meloodiad ja mingid laulud. Ja täna on mul olnud üks selline laul, mis keerleb kogu aeg peas, on Georg Otsa esituses Punavarju laul. Ja seal on, see on hästi ilus ja tundeline laul. Aga mitte sellest laulust ma ei räägi praegu, vaid ma räägin sellest, et Georg Otsal oli kord selline juhtum, kus ta oli mingis žüriis, kes pidi hindama lauljate esitusi. Ja esitles keegi, kes tegi seda ääretult mannetult, täiesti küündimatult. Ja Georg Otsal paluti siis öelda, et mida ta siis selle laulja esitusest arvab. Ja Georg Ots oli Venemaal, vabandust, et ma vene keeles ütlen, kõik teavad, et mul on Prigožiniga väga lähedane side olnud. Et kahju, et ma matusele ei saanud. Et oleks ka omalt poolt pärja viinud ja kirjutanud sinna peale, kui igavesti mäletab, ma ei tea, kes teda. Võibolla Reformierakond tänu oma suurele ülekaalukale valimisvõidule, sest et kelle teise huvides tal oli vaja oma esindaja minu kabinetti siseministeeriumisse saata, ikka Reformierakonna huvides. Aga mida siis Georg Ots tegi? Georg Ots ütles, läks lavale, surus selle õnnetu esineja kätt ja
ütles Net slov. Ei ole lihtsalt sõnu. Ja vaat ma kuulan pidevalt, kui Kaja Kallas käib meile siin esinemas. Ja ma mõtlen, et kas ta ise ka aru saab, mida ta teeb. Ja vaat siis mul tuli see Georg Ots meelde koos oma punavarju aariaga. Ja ma mõtlesin, no lihtsalt ei ole sõnu. No mida öelda inimesele, kes kujutab ette, et ta juhib ühte Euroopa edukamat riiki. No ei ole ju edukas riik. Inimesed lõikavad juba massiliselt nööriga leiba, sest ei ole noa jaoks ka enam raha. Ja et veel leibagi on, mida lõigata. Seda ka paljudel ei ole. Süüdimatult räägib sellest, kuidas, kui te toime ei tule, siis meil on näete niisugused fondid ja omavalitsused. Minge kirjutage avaldus, saate toetust, üheks korraks saate ehk kõhu täis ka. Võibolla saate mingi kõige kärsavama arve ära maksta. Autoga ärge sõitke, sest te hävitate oma laste eest planeedisel moel. Teie lapsed surevad koos planeediga, kui te autoga edasi sõidate. A minge Aafrikasse ja vaadake, mis seal toimub. Euroopast välja veetud autoromud sõidavad, saastavad. Kõik, mis maha kukub või maha visatakse, sinna jääb. Ei mingit prügi sorteerimist, ei midagi. Ei mingit rohepööret. Aga meie päästame maailma sellega, et maksustame oma inimesed ja ettevõtted surnuks. Missugune progressiivsus ja missugune lollus. Ja vaat, arupärimise teema oli ju regionaalpoliitika. Noh, valgus laiali. Regionaalpoliitikast sisuliselt servapidi natuke puudutasime. Aga regionaalpoliitika algab millest? Seda teadsid targad roomlased. Vanad roomlased teadsid selleks, et provintse valitseda. Selleks, et provintsid oleksid edukad. Selleks, et toimiks kaubavahetus. Selleks, et toimiks teadmiste vahetus, on vaja kõigepealt ehitada maanteed. Mitu kilomeetrit maanteed on teie valitsuse ajal ehitatud? Ainult nii palju kilomeetreid, kui varasemad valitsused olid investeerinud projektidesse ja teede ehitusse. Ainult nii palju, sest teil on vaja tasakaalu, teil on vaja mingit küüru maha raiuda kuskilt. Terve Eesti rahvas olgu küürakas, aga teie eelarve küür peab kaduma. Ei ole teede ehitust. No, siin minu selja taga istub meil Pärnu mees. Iga kord, kui ta sõidab Tallinna, ta kirub. Iga kord, kui ta sõidab Pärnusse, ta kirub. Ta teeb muidugi vapralt reformierakondliku ülbe näo ette, et ei kiru. Ma kuklas on silmad, ma näen, et tegelikult kirub. Kirub. Jube lihtsalt. Ja näed, seal on Kalle Grüntal. Paneb paagi pentsu täis või diislit, üks kama, mõlemad segamini. Ja sõidab viuhti neljarealist teed mööda Paidesse. Ja ei kiru. Aeg, ja ei kiru. Kolleeg. Lisaaega paluks. Kui palju? No nii palju antakse. Ma võin 10 minutit ka rääkida, ma võin 20 minutit ka rääkida. 3 minutit lisaks, palun. No, viisab. No, kui nii öeldakse, siis lepime seekord 3 minutiga. Aga kuna meil Riigikogu juhatus on koos Riigikohtuga otsustanud, et nemad on kõrgemal Eesti Vabariigi põhiseadusest, et nemad on kõrgemad töö- ja kodukorrast, siis ma ei välista lugupeetud eesistuja, et ma teinekord räägin ka 20 minutit. Te võite mul mikrofoni välja lülitada. Aga ma räägin 20 minutit, sest ma arvan, et töö- ja kodukord ei kehti. Kui teie nii olete otsustanud. Ja mina otsustasin, et minu puhul see ei kehti. Sest me oleme niisuguse voluntaristliku riiki jõudnud, kus Kaja Kallase vanemad ei vaja toetust, mis sest, et nad on pensionärid. Ja Eesti rahval läheb nii hästi, et nad ei vaja enam autosid. Nad leviteerivad, teleporteeruvad, ma ei tea, mis moodi. Kas te ise ka aru saate, kui äraspidises maailmas te elate? Te elate mingisuguses ideoloogilise perverssuste Eesti rahvale peale surumise maailmas ja arvate, et kui teil õnnestub need kõik inimestele pähe määrida, siis on kõik õnnelikud, kõik on jõukad ja siis me elamegi sõbralikult, üksteist kahjustamata. Viha kõne seadust ei ole enam vaja, ei ole vaja,
keegi ei ütle midagi LGBT pluss kohta. Siis toome Gaasast siia igasugused Hamasid. Nemad hakkavad kallistama LGBT plussidega. Ja noh, ühesõnaga, tore, tore. Te ise ka aru saate, kui vale poliitikat te ajate. Kuidas te ajate täielikult ummikusse ja kägarasse kogu selle riigi. Ei, ta ei saa aru. Ja vaat sellega ongi niisugune lugu, et keda Jumal karistada tahab, sellelt võtab ta kõigepealt mõistuse. Ja mul on tunne, et Eesti rahvaga on see juhtunud. Et Eesti rahvas on lasknud võtta endalt mõistuse, kui ta talub sellist täiesti küündimatut, kuritegelikku, oma rahvast vihkavat, aga mingisugust perversset ideoloogiat armastavat seltskonda. Siis on Eesti rahval ikka tõesti, tõesti väga-väga halvad päevad käes, kui niisuguse asjaga lepitakse. Aga ma usun ja loodan, et ei lepita. Ma usun ja loodan, et ei lepita. Ja kuna mu aeg sai otsa, aga ma seekord ei hakka kuritarvitama, või mis kuritarvitama, ei hakka tõlgendama oma suvakohaselt töö- ja kodukorda, siis ma ütlen lõpetuseks lihtsalt nii palju, et ma olen teinud ühe profeteeringu, mis sellele valitsusele aeg, ei ennusta head. Aga ma seda profeteeringut seekord ei esita. Aitäh.